Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripno Allah, mga barapuasa, mga datuwag, mga barapuasa, mga bayi, mga barapuasa, mga ngunguda, mga bagwataw, mga kalumbayan. Insyaallah, nading kaya di tano di kapamuasa, na isad na tuos sa sakatano na kebubayan tano wallah. Sabab sa miyatindus tanon yan, mga uripan yan, pakapumuasaan yan si sadyang kayaragon kapapantagan. O di na ulan-ulan na kapapantagan. Naman amartano, di tano ng katawan, o kisampay tano pan ko Ramadan, ko isa rago na pakataling umam. Di nga ulan-ulan na pembetuan sa Syahrul Rahmah. Manan yan na ulan-ulan, kakekapdi ulan-ulan limo kapdi gagaw so kagdam tano Ramadan na marangka malipedes so kawaw na gusto ongos isa ungansan na ada na pagkagdam o mga kawasa so magagdam o mga miskin so mga kawasa nayabu kapkagdamayran si ko karangka na gusto kalipedes o ongos gusto kawaw na igira manuto Ramadan. Ugay na so mga miskin gusto mga fukara na kagdamayran si ko karangka na gusto kalipedes o kawaw na gusto ongos na sidin ko tanday o kawyag-yagiran. So ginan pupumulaan rakatano o Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto agagaw ko mga puso tano sa ipigilay niyan rakatano ang tawar rakatano manan niya na malay gagaw asalin sa malay gagaw rakatano na ikup di mambuo Allah si sa alungan amawri amay ko makataling umatanuro ginan miyakadakdak lamang ayat sa Quran apiangin sana wallah sirakatano sa kikapdiin ko mga lalamak kikapdiin ko mga miskin na gusto mga fukara kikapdiin si ko mga tao manan yan na mga laidad kikapdiin ko mga tao makandedrasag makakawang salalan gusto mga tao makambubedan isa mananan na diyang kay Ramadan na hinang kaantano so mga siringan tano so mga tungan na itano akikaragnan siran mambuna di siran di mamagamal siran di mamuasa na pasiretan tano siran siko mga gagaw tano na gusto mga limutano sikiran kay kalimutano ang buo Allah subhanahu wa ta'ala iti sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya panutulan miya ka ginaginawa sa Rasul si ko ka mga gawi mga sid gumasa tanda ka pagintaw niyan na sa Rasulullah na miya ka ginaginawaon o gayid na aya adika niya di ka pa ka teman-teman ako kapya niya ni parangay na gusto ka ginawa niyan na igiraman ito amya taling umaso Ramadan na miyalo yan at na afdalu sadaqatun fi Ramadan ay pituman-taman na malay balas akasidka na so sadaqa minipantag si sa ulan-ulan Ramadan iti sabab so mga sadka apira na nanayaon o mga miskin nanayaon o mga watayilo nanayaon o ayamanan yan na da mga kawiyagan yan. May inamiranan pakapunanan si ko ana mga kawiyagan yan na gusto mga kawasa. Na so mga kawasa, guna mga kawiyagan yan na oras na yan, ragunan niyo yan. Ragunan niyo si ko o kapsesad ka niyo. Akipantag sa Ramadan na pangilubaan niyo din suka patutan sa sadka. Ayamanan yan na sadka apira na sumambuso o gusto sadka anditaran sadka yamanan yan na mga kasangkapan sa din sa katawan tano malaybali
kebabayaan, kailangan o datar tanu manusia udi na datar tanu miyamaratya nagyang ko to pesere tantano siranon. Miya kadakadakal man mga ditar nakasan pagariya udi na babaya kung di nga bu kailangan. Miya kapiraragon na ampir nakadun sa diyang kanan paradur ka, diyang kanan akabinit ka na kapakay aro na panguang ka no to na singad no to pakawiton sa alungan na mauri mapiditar ka to ko surga na pamugan kasi ko mga siringan ka kadapat kailangan niran na di ka pamamagay sa ditaran magaan mabinasa o di na di bu kababayan o magaan kaon o di na maad na mga tao ay kapamagay niya na tinada na kuwa matay na gunibu pamagan so ditar na kon antay kuon may panay ko siringan ka na tigiran abtad na kasan bangalanan o ayamanan ni na dunyalong na ipukul kirampan na diyang kuta bangala o dunyalong dan bangala o miyawafat ginan so mga kasangkapan si kusuldo itilit walay tanong na madakla mga kasangkapan tanong kay kailangan o siringan tanong ay kailangan o mga lulot tanong kailangan yan kasangkapan sa kapamangan ng kanan, kasangkapan si ko, manan yan na mga kasangkapan ko kambolay, dataruto na mga kasidkap na nan. Mala na diyan nga mga pangnangkon na gusto mga pahinginuman, di na niya mga antonin iba na mga rarayaga, mga sadaka, kailangan naman to mga tao. Yung napirak, na kagiya mapiyasan na apian to na ikuan no tao. Man to na miya kadakdak la mga toril kituturilan sa mga watailo. Kapakaya aron tano pugwita so mga pangnangkon mudi na so mga panabang tanukiran kibedo mga murit. Allahu Akbar. Madakal mambuy man to ang mga toril makandadara sa kalyan kapag deficit. Deficit so bayad mga wata. Kaya di mo tayo pumbayadiran nagyuto pumasa sa mga pangunang kaniran na o kapanabangin kasiran sa diyang kuto ang madrasairan mamakabayad sa mga murit ayaman na niya na kapira kataw Anthony di ba na plangag sa Quran Allahu Akbar niya kadakdak liman to o mga bangsa tano papunabang sa di malalangag sa Quran sa isa diyang mga turil na diyang kanan mga bangsa tano na miya katumansiran ka makapuna pa at diyang kanan mga wata pumakalangang tano sa Quran kapmuli na mga ulama na padsa ka sa patiran na so minisponsor kiran minggagasto kiran ginan numanayaw so mga wata tano mga wata hilo siko mga siringan ada mga amayan ada mga inayan na miya kapia so o kakirampay kiran mga sadkatano numanayaw so dititibayo Allahu Akbar so dititibayo ada nanayaw nira na mga darudupay na pakaw misusukat na bubulaboron so ditibayo ada pa na mga watayan ay prapasyan ditibayo abai anto na niba na dap na matatanto akaw yaganiran Masya Allah Allahu Akbar ditibayo abai da matatanto akaw yaganyan bubulaboron na diyan kay kaya sugatan wa marawi seats ya kadakdakal ayamanan yan nakawasa nimbolea pubri sa ngutakyaga natin yan si kuwalay niya nandun sa mga patamu-tamukan yan so mga kawasa adris tanway ko mga kawasa gusto na mga kawiyagan yan ragu na niyo imanto diyang Ramadan sa kalabatin niyo kung mga kawasaan niyo na gusto mga laban niyo na gusto mga pundo niyo mga tamukyo saya manan yan nakisiret niyo ron si isang kananam yang aloy kaginan din naman bu ikakabali niyo kawasa sa dunia na kawasa si sa alungan na mauri ginan mauri pno Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh